drag you for what dey drag. My Naija people, I don bring una ogbonge Bishop News Tori. My name na Nehi. Make I sharply yarn una some tori wey be say e just happen. The operative of Delta State Calabar Police Command don arrest one suspect and also him be cultist and kidnapper wey him name be Ese Ogene Obaje, 28 years old, wey join body with him gang members dem come kidnap him own brother. And Calabar police arrest am after dem come dey torchlight one woman wey kidnappers kidnap come kpai her, wey her name be Regina Ogana, with her husband and also him family members wey dem kidnap on August 2nd, 2023. And na for inside Odovie community, Ughelli North local government area, na Calabar police arrest Ese Ogene with 1.3 million naira wey be say him don receive as alert for him account, wey dem use take release him elder brother and some other people dem wey be say dem kidnap. Professor Usman Yusuf don come dey warn President Bola Ahmed Tinubu say if he take any decision to go fight war with Niger Republic, say that decision na him own decision. Say because Nigeria dey very important pass the ECOWAS wey him be chairman. As him come yarn say because when Nigerians experience military coup for inside 1980s dem, say nobody come help dem o, or send any military to come fight for Nigeria. Say so make Nigerians dem say make dem remove am for this Niger Republic wahala. And he yarn this talk on Friday, August 11, 2023. And if President Bola Ahmed Tinubu takes a decision as the chairman of ECOWAS to go to war, he's doing that on his own. We have to give him approval to do that, even if he's the chairman of ECOWAS. The president of the Federal Republic of Nigeria is more relevant to us than being the chairman of ECOWAS. We have had our own share of military takeovers in Nigeria. Nobody sent troops to us. Calabar police for inside Ogun State don come dey torchlight this matter of one worker wey dey work for one factory for inside Logbara village, Owode Egba, wey be say dem dey produce animal food dem. And na the industrial machine na im cut the man hand take comot on August 11, 2023, before dem come rush am take go hospital. Bashir Ahmed, wey be member of All Progressives Congress, don come talk say the survey wey dem do for inside Nigeria show say 62% of Nigerians dey vote to say dem believe say Nigeria go move forward under the administration of President Bola Ahmed Tinubu. And na CMC na dem come out come conduct this survey, as plenty Nigerians come out come dey yarn on top social media say dem no follow for this kind survey wey be say dem do. Say APC make dem go talk to the people dem wey be say dem vote for this survey, say because dem no follow at all. One family wey dey for inside Lagos State don dey cry out for help, come dey beg Nigerian government say make dem come help dem. Say because e get one company wey dey come pack sand for inside one water wey dey for their house area, dey use am dey go dey fill other places dem. Say now as dem don dey pack the sand, dem come dey make the water wey dey the place come dey rise, dey come up the more, wey make the water almost dey flow dey enter inside their house. As him come yarn say that their house dey for inside Okun Ajah area for inside Lagos State. Nǹkan tèmi rí sọ̀rọ̀ yìí ni pé àwọn ìjọba la máa bẹ̀. Torí ìyẹ̀pẹ̀ tí wọ́n ń gbọ́n nínú omi yìí, ó ti pọ̀ jù tí wọ́n ń gbọ́n, tí wọ́n fi ń fill ibòmíì. Ìyẹ̀pẹ̀ tó ń gbọ́n nínú odò, òun ló wà fẹ́ ti ilé, gbogbo ilé. Wọ́n ṣàánú wa o, ẹlòmíràn tó máa kó lọ o. Ó kọjá láwọ̀, ẹlòmíràn tó máa kó lọ o. Wọ́n ṣàánú wa o. Bẹ́ẹ̀ ni. Wọ́n ti wọlé wa. Simon Ekpa, wey be the self-claimed IPOB prime minister, don come dey warn all the oil companies dem wey dey for inside Southeast state dem wey be Biafra land, as him come dey yarn say if dem try to ignore the sit at home wey be say dem dey do every Monday, say that one be say dem go see ogbonge gbege. Say make dem neglect all those people dem wey be say dem dey write letter dey come dey give dem, say sit at home no dey again, because sit at home still continue for inside Southeast state. And him yarn this talk o on Monday today, August 14th, 2023, on top im Twitter handle. That the expelled criminals in the Biafra movement are circulating letter, and this letter is being circulated to oil companies in Biafra land, that there is nothing like sit at home. We have not called off any sit at home. We have not cancelled the sit at home. The Niger military coup leaders dem wey take power by force don come dey beat their hand for chest, dey talk say dem go must prosecute President Mohamed Bazoum, wey be say dem collect power from, and dem wan prosecute am for treason offence and also security risk wey be say im cause for inside West African countries dem. And dem yarn this talk on Sunday, August 13, 2023, on top their national television. The Arewa Economic Forum, wey be AEF, don come cry out loud o. Dey yarn say over 1 week now, say dem don lose 13 billion naira of agricultural produce because of the Nigeria and Niger Republic border wey be say federal government close o. And on Sunday, August 13, 2023, na im dem yarn this talk for inside Abuja. The presidential candidate of Labour Party wey be Peter Obi don come yarn dey advise federal government of Nigeria and also ECOWAS dem say make dem handle this Niger Republic military leader issue very importantly with diplomacy instead of dem to use military force to go fight dem. And Peter Obi yarn this talk on top im Twitter on Sunday, August 13, 2023. Plenty villagers don come run for their lives after wey some unknown gunmen dem burst enter inside one king compound, dem come dey shoot gun anyhow as dem come burn the house for fire and also burn the cars wey be say dey inside for inside Imo State. Na this gbege happen over the weekend. Lenye ahụ oge na abara aba gbagochari step jechari n'elu ebe maazị gwụrụ agwụ ụlọ gwụrụ agwụ palọ be maazị. Ha bịakwara na mgbakọ, ha bịakwara na ịgbakọ ewu. The fight between Nigerian Army and the Lagos State Traffic Management Authority wey be LASTMA still continue as some army men dem today on Monday, August 14, 2023 don go burst enter inside the streets of Lagos again, come go dey beat some LASTMA officials dem for Ojota area of Lagos State. Say because dem see one video wey one LASTMA official carry one parting wood go dey hit one soldier man, na im provoke the army men dem come enter inside street say dem go must revenge am. Come on there! Come on there! Come on there! Ajoya! Ajoya! Let's go, let's go, let's go. Thunder fire on our back. Don't shake here. The National Drug Law Enforcement Agency wey be NDLEA don go catch four drug baron dem for inside Lagos State and dem arrest dem with plenty bags of illicit drugs dem wey be say dem put for inside their house. And na for inside Lagos State na National Drug Law Enforcement Agency dem arrest dem on Friday night, August 11, 2023. Paris Saint-Germain wey be PSG club don come agree on top the deal to sell the Brazilian forward wey be Neymar da Silva Santos Jr. to Saudi club Al Hilal for about 90 million euros. This na Bishop News O'Clock. My name na Nehi. Make una get conscious day.